pakari ana te kapa Māori o Aotearoa ki te Taumāhekeheke Iwi Taketake o te Ao kei Taiwana e tū ana i tēnei wā nei. He kapa iti, ā, ko te nuinga nō Rotorua, engari kua tae atu rātou kia kitea te hautoa o te Māori, ngā pūmanawa hoki o te Māori e te ao katoa. Anei rā te pūrongo a Pōtaka Maipi. A flame symbolising inheritance and connection is lit to indigenous song and dance, making Ko ngā kara me ngā tohu o te whakataetae iwi taketake o te ao i hono i ngā iwi katoa o ngā whenua taketake o Austronesia. I tae ā-tinana atu te kapa Māori nō Aotearoa. Kei konei tātou ki Taiwan, ā, ki tēnei o ngā kaupapa e kīia nei ko te whakataetae iwi taketake o te ao, ā, inā rā te ātaahua o te whakakotahi i ngā iwi taketake ki konei, ā, ki te tākaro i ngā kēmu, i ngā hākinakina i tākorehia e ō tātou tūpuna. Ko te rahi o ngā kaitākaro i peka atu ki Taiwan nō te waka o Te Arawa. He mea nui tēnei, te tae mai ki tēnei o ngā whakataetae e kīia nei ko ngā whakataetae iwi taketake o te ao. Ā, ko tā mātou he whakarauora, he whakatinana hoki i ngā āhuatanga o rātou mā, ā, me te mea hoki he whakamōhio atu ki te ao kei konei te iwi Māori, ā, e ngunguru nei. Inā te pakari me te māia o ngā kaipara Māori me te mōhio he whakataetae te haere ake nei. He maha ngā hākinakina i konei, ā, ko tāku, kua uru atu ki tēnei mea te oma, ā, me te pēke, he momo kawe i ngā pēke taumaha, ā, 800 mita te roa o tēnei oma, ā, me te kukume taura. Aside from Taiwan, 28 teams are also coming from 10 countries. He taura whiri i ngā ahurea o ngā iwi taketake i whakatuwhera i te huihuinga tāngata. Hoi ko ngā tātāwhaina hākinakina rerekē ki te ao Pākehā. Ā, he nui ngā momo hākinakina rerekē nei anō hoki, ā, ko te kuma, kume taura ētehi, ā, ko te hīka ētehi, ā, tēnā anō hoki ko te taha ki te waiata me te kanikani, ā, he nui ngā kaupapa, he oma taumaha, he aha atu rānei. Ā, ko tāku i roto i tēnei whakataetae, ā, he whakatairanga anō i tērā taha o mātou, te kapa haka, ā, te tū, te waiata, Ā, anō hoki, ā, ko te kukume taura. Ko te kūmea i ngā taonga o te whakataetae, te whāinga me te tūmanako, me te whiri i ngā taura whanaungatanga ki ngā iwi taketake, ki roto i te ao Māori mō āke tonu atu. Pōtaka Maipi, Te Karere.